The foul is on the floor. Foul on number 27, John Justin. That's your first. The chances for the Warning on number 11, Noboy, we're playing the game with Noboy. Substitution. And Noboy. Second personal foul of Jimenez West. 1 minute 24 remaining in the second quarter. Substitution.